Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh, ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu, ittaqullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas, ittaqu rabbakum, ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavceha ve besse minhumâ ricâlen kesîran ve nisâe. Ya eyyühellezîne âmenû, ittaqullâhe ve kulû kavlen sedîdâ, yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûleh fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen nas, Allahu tebareke ve teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Te'muruna bil ma'ruf ve tenhevne anil munkar ve tu'minuna billah. Sadakallahu rabbunal a'la. Sayğılı cemaat-i muslimin, ürmetli musulmanlar, Yüce Rabbimiz Ali İmran suresiniñ 110-ncı ayet-i kerimesinde bizlerge, musulmanlarğa muracaat etip böyle ayta, Siz, insanlarnıñ eyiligi içün ortağa çıqarılğan eñ hayırlı ümmetsiñiz. Eyilikni emir etip, fenalıqtan red etesiñiz ve Allahqa inanasıñız, dep buyura. Demek ki, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ ümmeti, ümmetlerniñ eñ hayırlıdır. Ve onıñ eñ esas vasıfları, böyle ümmetniñ, musulmanlarnıñ, müminlerniñ olarda olmaq kerek olğan çizgileri, birincisi Allahqa inanmaq, ekincisi de eyilikni emir etmek, yahşılıqnıñ yapılmasını yaymaq ve fenalıqnı, yamanlıqnı, günahnı red etmek, toqtatmaqtır ve bütün yaman günah işlerniñ azalmasına bir yol olmaqtır. Sayğılı cemaat-ı müslimin, eñ hayırlı ümmet olğan, eñ hayırlı ümmet içine kirgen müminler, musulmanlar nasıl olmaq kerekler? Eñ evelâ, bizim aqılımızda ve göñlümizde İslâmnıñ degerleri olmaq kerek. Allahu Teala ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge añlatqan, Quranda, hadislerge añlatılğan degerlerge biz qulaq asmaq kerekmiz. Bu nasiatlarğa qulaq asmaq kerekmiz ve olarnı yüregimizde tutmaq kerekmiz ve aqılımızda tutmaq kerekmiz ve böylece ondan soñra areketlerimizge, sözlerimizde o degerler, aqiqatlar körünmek kerek. Hayırlı ümmet olğan, bu ümmetniñ bir azası olğan mümin, vahiyge tayanmağan er şeyge diqqat eter, dinimizniñ köstergen yolunda ketmege tırışır, imanına zarar berecek tehlükelerden uzaq turar, sözlerinde ve areketlerinde İslâm ahlâqı üzre areket eter. Hayırlı ümmet azası olacaq bir mümin, dünyalıq peşinden çapmaz, eñ evelâ Allahnıñ razılığını ve ahiretini tüşünir. Böyle bir mümin, böyle bir musulman mañlay teriniñ qıymetini bilir, çalışıp elâl qazanır, elâl qazançnıñ ne qadar bereket ketirgenini iç bir vaqıt unutmaz. Ve tüşünir ki, qul aqqı degen şey bar ve etrafta olğan kimselerniñ aqqına kirmek, malına, mülküne, namusına söz atmaq, bularnıñ episinden esap berecegini iç bir vaqıt aqılından çıqarmaz. Az da olsa qazançı elâlından qazanır, elâlınen kifayetlenir ve Allahu Teala yasaq etken şeylerden uzaq turar. Haramlardan, içkiden, qumardan, türlü-türlü yamanlıqlardan uzaq turar ve elbette ki, Allahu Teala emir etken ibadetlerni, namaz, oraza ve başqa ibadetlerni yerine ketirir. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, böyle kimse, böyle bir musulman em de öz qıymetlerini, öz degerlerini, dini oña bildirgen bu dünya baqışını er daim qorçalar. Diger medeniyetlerniñ qarşısında coyulmaz, bu degerlerniñ farqından çıqmasına izin bermez, ğaflet içinde olmaz. Bilemiz, şimdi biz epimiz globalizatsiya içinde olğan dünyada yaşaymız. Er taraftan bizge tesir ete ve kim dünya üzre Allahnıñ iradesinen musulman olmağan qavımlar eñ üstte olğanından sebep, olarnıñ bizge tesir etmesinen biz künlük ayatımızda, inançımızda, işimizde, er şeyde olardan tesirlenemiz. Ğarp medeniyeti, Amerika esaslı, andan kelgen medeniyet, tavırlar, areketler, sözler, biz özümiz, bizim balalarımız olarğa baqıp öyle yaşamağa tırışalar, öyle modalar kele bizden. Türlü moda olğan şeyler çıqa. Amma şu modalarnıñ, bu areketlerniñ, sözlerniñ dinimizge ne qadar uyıp uymağanına diqqat etmek kerekmiz. Kör-körane taqlit olmaz, olar kibi yapmağa olmaz, biz öz medeniyetimizni taşımaq kerekmiz. Daa İsmail Gasprinskiy kibi büyük mütefekkirlerimiz aytqan edi, bir noqta qoyğan edi bu meselede, dedi ki, başqa medeniyetlerden, başqa halqlardan, din vekillerinden, ümmetlerden hayırlı şeyler, faydalı şeyler olsa, biz olarnı alırmız. Amma bizim özümizniñ de degerlerimiz, qıymetlerimiz bar ve olardan biz vazgeçip olamaymız. Eger vazgeçsek, bizni beraber etken mına bu ğayeler yoq olğandan soñ biz de dağılıp ketermiz, yoq olurmız. Allahtan, yani yardım istep, biz öz dinimizge saip çıqmaq kerekmiz. Biz saip çıqmasaq, başqaları saip çıqar. Zaten Allahu Teala Quran-ı Kerimde bunı açıq-aydın ayta. Eger siz Dinni yaşamasañız, Allahu Teala sizlerniñ din alır, başqalar kelir, başqalar o dinni küter. Biz ise em bu dünyada, em kelecek dünyada bahtlı olmağa istesek, bu yolnı devam etmek kerekmiz, elbet. Biz din ve urf-adetimizge temelli olğan dinimizden kelip çıqqan ya da ayattan kelip çıqqan urf-adetimizge ters şeylerden uzaq olıp, dinimizni, qıymetlerini er daim yaşamağa kerekmiz, inşallah. Yüce Rabbimiz bizge aman bu yolda olmağa nasip eylesin. Soñunda Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadis-i şerifini ketirip, aytmağa isteyim ki, Ebu Davudda Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Kim bir halqqa oşamağa tırışsa, o olardandır, dedi. Yani başqalarğa oşap turğan bir kimse olardandır. Ne içün? Çünki bir kimse başqa halqnıñ, başqa milletniñ, başqa ümmetniñ, başqa din vekilleriniñ inançlarını, adetlerini, areketlerini menimsep tursa, olar kibi yaşamağa tırışsa, demek ki, yaşayışı da, tüşüncesi de, er şey olarnıñki kibi olmağa başlay. Ve ona köre biz aytamız, maddiy taraftan tışnıñ beñzemesi içniñ, göñülniñ, yürekniñ beñzemesine de ketirmekte. Paralel şekilde kete. Ona köre özümizni qorçalayıq, inşallah. Sayğılı cemaat-ı müslimin, vaziyet böyle eken, Rabbimizge, ümmetke ve kelecek nesillerimizge nisbeten mesüliyetli olğanımıznı unutmayıq. Nasıl ki, Allahnıñ eñ büyük nimeti, İslâm dini nurlu bir yol olaraq bizge ata-dedelerimizden kelgen ise, nasıl kelgen ise, biz de evlâtlarımızğa, balalarımızğa onı yetkizmege tırışmaq kerekmiz. Olar bu yolda olur ya olmaz, bu Allahnıñ berecegi bir neticedir. Amma biz sebep olmağa tırışmaq kerekmiz, çünki bizden bu soralacaq. Yahşılıqnı emir etmek kerekmiz, yamanlıqtan vazgeçirmek kerekmiz ve eñ birinci balalarımıznı, torunlarımıznı, kelecek nesillerimizge bu mesüliyetni, bu vazifeni berecegimiz mesüliyetinden uzaq olmayıq, añlayıq bunı. Er birimiz, musulman olaraq, Quran ve Sünnetke sarılayıq. Ayatımıznıñ er saasında İslâm ahlâqına köre, İslâm terbiyesine köre areket eteyik. Yaratılış ğayemizden uzaqlaştırğan, medeniyetimizni ğayıp yoluna alıp barğan er türlü söz, añlayış, areketlerden uzaq olayıq. Unutmayıq, sayğılı cemaat, milletler diniy ve ahlâqiy degerleri, qıymetleri ayaqta tura, ayaqta tuta ve bu degerlerden kelgen şuur milletlerni, halqlarnı ayaq üstünde tuta. Eger bu degerler, qıymetler olmasa, irip ketecekmiz, yoq olacaqmız. İşte Yüce Rabbimiz er birimizni bundan qorçalasın, musulmanca yaşamağa, musulman olaraq yaşap, soñ nefesini musulmanca bermege nasip eylesin. Yüce Rabbimiz yahşılıqnı emir etmege, yamanlıqtan vazgeçirmege, em güzel areketler yapmağa, em güzel areketler ögretmege nasip eylesin. Ve günahlardan uzaq turıp, başqalarınıñ da günah yapmalarına bir mania olmağa nasip eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz dinimizni ayaqta tutqan camilerge yardım etmege er daim nasip eylesin. Camilerimizde dinimiz tirile, biz ümmet olaraq canlanamız ve oña köre de camilerniñ qurulması, camilerniñ ayaqta qalması, olarnıñ elektrik, gaz ya da böyle sıcaq suv kibi masraflarını tölemek içün yardımcı olayıq. Az da olsa er cuma namazında barğan camilerde sadaqa taşlayıq ki, bu camiler canlansın, ayaqta tursun ve bütün bu tölevleri tölensin inşallah. Ve soñ olaraq aramızda olğan kene hastalıq, yuqucı hastalıqnıñ nevbetteki dalğası oldı. Yüce Rabbimiz hasta olğan er bir dindaşımızğa acele şifalar nasip eylesin, er birimizni ise yamanlıqlardan, hastalıqlardan qorçalasın, er daim musulmanca yaşamağa cümlemizge nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh ve sellimû teslîmâ. Vardallâhümme an hulefâ'l erba'a Ebî Bekri ve Umere ve Usmane ve Alî ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'hum bi ihsânin ilâ yevmi'd-dîn ve annâ ma'hum bi afvike ve keremike ya ekremel ekremîn ve ya erhamer rahimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Vahmi havzete'd-din ve demir a'da'ed-din ve ellif beyne kulubil muslimîn. Ve vahhid sufufahum vecma' kelimetehum alel hakkı ya rabbel alemin. Vansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecmain. İbadallah, innallaha ye'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ye'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahu rabbunel a'la.